Бур ӵукнаен, студиын Светлана Конникова, тодмато шаерысь иворъёсын. Шуэрес учыр ялэмын Балезино ёросын. Каргуртысь Лесобаза нимаськись микрорайонэ бадӟым ву вӧлскемын. Татын Чупчи шурысь ву чыпетэз кыриз. Ёрос тӧролэн Ришат Мугалимовлэн верамезъя, ву пырыны быгатоз 120 юртъёсы. Талэсь азьло тудву кузёяське ни вал 38 юртъёсын. Уго каргуртысь коркаосы ву пырыны кутскиз 14-тӥ оштолэзьысен. Нош туннэ МЧС-ын ивортӥзы: Чупчи 16 сантиметрлы ӝутскемын. Кивалтӥсьёс улӥсьёслы огдырлы улон интызэс воштыны ӵекто. Но соглаш луо туж ичиез. Балезиноын туннэ шуэрес учыръёсъя элькун комиссия ужаз. Элькун кивалтӥсьёс но МЧС-ын ужасьёс интые потаса огъя югдурен тодматскизы, калыкен вераськизы. Вераны кулэ на, та каргуртын сяна секыт югдур возиське Глазовын, Эграын. Озьы ик капчи ӧвӧл Ижевскын но. Шоркарлэн промышленной люкетаз ву эшшо 12 сантиметрлы йылӥз. Нош Ижстальысь транспорт цехысь ужасьёс пыжъёсын ветлоно луо. Но вераны кулэ, техникаез, ужан оборудованиез утьыны быгатӥзы. Али предприятие огсыр радлыкъя ужа. Ву вӧлскыны быгатоз нырысетӥ ТЭЦ-ын но. Сыӵе югдур кылдӥз ке, сое кысозы. Соку пӧсь вутэк кылёз быдэс Ленин ёрос. Дамбаез кужмоятон понна та дырлы 620 тонна горд сюй вуттэмын. Ижкар кивалтэтын верало: таӵе тудву берлозэ 18 ар талэсь азьло пусъемын. Ӧнерчиос югдурез валэкто зоръёсын. Кык арын вылӥ дасьлыкъя режим ялэмын. Кужмоятэм радлыкъя ужало спасательёс но. Нош калыкез огдырлы интыяз центръёс 15 сюрс котыр карын улӥсьёсты кутыны быгато. Та дырлы улон коркаосысьтызы кошкыны мылкыд каризы ньыль семьяос. Нош тудвуэн курадӟисьтэм ёросъёслэн асьсэлэн сюлмаськонъёссы. Кияса ёросысь вань муниципал кылдытэтъёсын чагыр эстӥськон кыскемын луоз. Куазь тупаз ке, ужъёс кутскозы берпуметӥяз Ермолаево администрацие пырись гуртъёсын. Огъя 34 иськем пала газ магистраль кыскозы. Коньдон со ужъёслы висъямын. Гуртоос асьсэ юртазы пыртыны вань ужъёсты, кулэ луись арбериосты лыдэ басьтыса, 150 сюрс манет пала кысӥськыны поттыны луоз. Ермолаевской муниципал кылдытэт последний, кытчы вуэмын ӧвӧл ай газ. Но вань пичи гуртъёс, кытын куинь, ньыль, ну, 10 корка, может, отын ӧвӧл ай тоже. Вань сыӵе гуртъёс, ну, а так вань муниципал кылдытэтъёс уже газифицировать каремын. Вань гуртъёссы газифицировать каремын Подгорновский муниципал кылдытэтлэн, Лутохалэн. Озьы ке но, ёросын 100 процент чагыр эстӥськон кыскемын шуыны уз луы. Газ магистраль ӧжыт юртъем гуртъёсты палэнтӥ ортче. Нош соос ёросын куать. Чагыр эстӥськон корка доразы уг кыско уноез гуртъёсын улӥсьёс. 150 сюрс манет соос понна люканы луонтэм дун. Шаерын кык улӥсьёс автомашиназытэк кылизы, соосты суд приставъёс пунэме кылемъёссы понна талазы. Одӥгезлэн тыриськонъёсыз миллионлэсь трос, мукетызлэн ӝыны миллион. Автомашинаосты суд приставъёс «Автоураган» огъет пыр шедьто. Соин ӵош шаерын улӥсьёслэн выльысь тодазы вайыто: питранъёстэк кылёнтэм вылысь дырыз дыръя вань тыриськонъёсты, кредитъёсты но штрафъёсты но ворсано. Удмуртиысь вань школа автобусъёсы 2017-тӥ арлы тахографъёс пуктылозы. Солы элькун бюджетысь 4 миллион манет висъямын. Но уж кылем гужемысен мынэ ини. Шаерысьтымы ӝыныез школа автопарк тахографен ужа. Кияса ёросысь Удьяди школа но соос пӧлын. Отысь автобус нуллӥсьлэсь ужамзэ ӝыны арлэсь кема ини чакла тахограф. Кызьы, адӟиз Светлана Добрякова. Кияса ёросысь Удьяди школаысь автобус нуллӥсьлэн Максим Бронниковлэн ужан нуналыз кутске механик бордысен. Сюрес вылэ потон азьын соос ӵош эскеро автобуслэсь ӟечлыксэ. Время оберта. Нормально. Вырӟон азьын Максим лэзе тахографсэ. Сое кылем арын пӧсьтолэзе автобусэ юнматӥзы. Табере со водительлэсь мынэм-ветлэмзэ чакласа возе. Тани мон туннэ ӵукна ужа потыса, 1 час 31 минут ужай ини. Мынам кылемын на рабочее время 3 час. Тани со адӟиз. 4 час ужам бере со мар каре, оповестить каре монэ, что до перерыва осталось 15 минут. Максимлэн вань аслаз карточкаез, кытчы тахограф пусъе солэсь ужам дырзэ. Со полностью контролирует тани. Мынэсьтым, чтоб мон перерабатывать медам каро, кема за рулём медам ветлы ял карытэк. Со ваньмыз лэзе. Школьный автобусъёс со, конечно, со, может, и кулэ, кулэ дыр со, но для безопасности. Ну, ми сомында ум ветлӥське, чтоб 4 часлэсь трос мед ужало. Тужгес но троссэ Максим руль сьӧрын 3,5 час вал. Пиналъёсты Увае нуллӥз, но тахографлэн мукет кулэлыкез вань на. Тахографъя путёвка но списаться кариське. Кӧня километр ортчем. Соос али От километража басьто уксё. Сое умоен пусъе Владимир Тукаев. Азьвыл аръёсы водительёсын пиналъёсты кытчы ке экскурсие нуон сярысь вераськон туж секытэн мынылӥз. Автобус нуллӥсьёс жадем яке техника тӥяськем вылэ чӧлскылӥзы. Табере соослэн ужаны стимулзы вань. Пиналъёс котькытчы мед мынозы: школае, доразы, Киясае, Ижкаре. Автобус дась. Водительзы кытчы кулэ, дыраз вуттоз. Мон татын ӵемик уг ветлӥськы, ветлӥсько ке кытчы ке бассейнъёсы, отын мероприятиосы, музейёсы. Та автобусын гань-гань ветлӥськом, думиськиськом, кулэ ке, кырӟаськом. Кырӟаса кузь сюрес но вакчи потэ. Пиналъёсты нуллӥсь водитель азьын туж бадӟым куронъёс пуктэмын. Солэн ассэ тазалыксэ шӧдонэз 100 процент луыны кулэ. Тахограф чакла: 4 час ортчыса водитель шутэтскыны кулэ. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дышетсконниосын видеонаблюдение инвестици ӵектос быдэсъяськем улсын туэ нырысетӥ куарусёнлы шаерысьтымы ваньмаз ик школаосын но нылпи садъёсын видеокамераос пуктыны чакламын. Котькуд учреждениын ӧжытсэ кык видеокамера луоз. Бӧрысь та лыдпус будоз. Та вакытэ чаклась эскерись тӥрлык 1406 дышетсконниос пӧлысь 29 процентаз вань. Ньыль камерамы. И кытын вахтёрмы пуке, отын адӟиське ваньмыз. Мон но кабинетысь потыса учкисько, мар ужало нылпиос, кин лыктэ, кӧнян лыкто воспитательёс уже, кӧнян кошко, кыӵе родительёс лыкто, в каком состоянии, шуэм сямен, ваньмыз адӟиське со видеокамера пыр. Милемлы со туж умой юрттэ. Туала тӥрлык дугдылытэк уен-нуналэн ужа. Нылпи сад котырез юн чакласа возе, учреждениын тыршись ӧнерчиослэсь ужзэс капчиятэ. Но солэн кулэлыкез нырысь ик покчиосты кышкытлыклэсь утён бордын. Удмуртиысь сӧсыр пиналъёслэн «Надежда» театрзы вормонэн бертӥз. Нылпиослэсь быгатонлыкъёссэс вылӥ интыен дунъязы «Театральная весна» нырысетӥ Россия фестивальын. Вожвылъяськон ортчиз Тюмень карын. «Надежда» театр отчы кык «Как котёнок научился мяукать» нимо спектаклен пыриськиз. Жюри солы умой дунъет сётӥз. Нылпиосын ӵош спектаклез дасязы анай-атайёс но. Театре али 6-ысен 18 аресозь сӧсыр пиналъёс ветло. Спектакльын котькудӥзлэн аслаз ролез вал. Шудон пыр пиналъёс вераськыны, калык пӧлын асьсэды эрико шӧдыны но кусыпъёс тупатыны дышетско. Спектакльмы валано актёръёсмылы, то есть милям пиналъёс валало, мар сярысь соос мачко шуыса. Сое весь саклык висъяллям тӥни солы, куке диплом вручать каризы, соку пе озьы шуизы, что вань пӧлысь, 12 театръёс пӧлысь, вот тӥляд пе самый сыӵе доступный луэм материалды. Быдэс ёросэн храмзэс выльдыны кутскизы Вавожын. Николай Чудотворецлэсь нимзэ нуллӥсь черкез татын 170 ар талэсь азьло ӝутӥзы. Но 50-тӥ аръёсы тодмантэм воштӥзы. Нош табере тани ёрос центре отец Сергий вуэм бӧрсьы 18 ар ӵоже ни, пичи вамышен ке но, выльдон ужъёс мыно. Вавожысь храмлы 170 арлэсь ятыр. Лэсьтӥськисьёс котыраз чупрес выро, куполэз бордын тыршо. Ижкарын цирк пуктэмлэсь азьло татысь черклэн куполэз быдэс Удмуртиын тужгес бадӟымез вал. Али быдэсак храм мугорез музейысь гинэ адӟыны луэ. Гырлы ӝутон интыез 43 метр ӝождалаен, ачиз нош улыно вылоно. Со черке вуо вал мукет но гуртъёсысь, тӥни со черкез пуктэмын, адямиос люкаса, курегпуз люкаса, со черкез пуктэмын вал куке но. Озьы веразьмызэс тодко на ик. Черкез ӝутыны 1821-тӥ арын кутскизы. Тодмо архитекторлэсь Дудинлэсь туж бадӟым ӵектоссэ басьтӥзы. 15 ар ӵоже ӝутыны выризы, нош 50-тӥ аръёсы тодмантэм воштӥзы. Кыӵе ке кышномуртэн нимысьтыз проект пе лэсьтэмын вал. Она гордилась, что умудрилась, может быть, единственное здание в Удмуртии переделать так резко. Две трети объёма уничтожили. Колокольня 43 метра. Красивейшая колокольня. Всё обрезали, уничтожили, взорвали. Не местные приезжали, откуда-то с Татарии работники. Многие рассказывают, как в детстве бегали, видели, как заваливался этот храм. Отец Сергий но храме ветлӥсьёс кема дыр ӵоже азьвыл кузёезлэсь бервылзэс утялтыны тыршизы. Татын тани кино возьматон аппаратура сылӥз. Табере черк кырӟанъёсты чырдон инты. Троссэ суредъёсты буёл улысь поттыны быгатӥзы. Нош соос ӧвӧлтэм интыын асьсэос малпазы но суредазы. Нош вылӥ этажысь, отын крезьгуро школа вал, 18 уробо жаг поттӥзы. Отец Сергий Вавоже вуэм дырысен 18 ар ортчиз ни. Та адями 18 ар туж секыт нипъетэз вылаз нуэ. Я человек грешен, гордый, Для себя не попрошу. На коленки вставать, просить, шлепков получать, матерных выражений и прочей гадости. Только для того, чтобы остановить это всё. Табере капчигес: ёрос администрациын нимысьтыз кенеш кылдытэмын. Концертъёс радъясько, люкаськем коньдонзэс черке лэсьтӥськон ужъёсы келяло. Бадӟым уж борды итӥськизы мукетъёсыз но. Тани Удмуртия возёсын 3 миллион манет висъян сярысь кенешизы. Озьы бере, оскон вань: сӥзьылозь храмлэсь куползэ лэсьтыса вуттозы. Нош бӧрысь дэмен мукет ужъёсты но вормозы. Светлана Оконникова, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналлэн валтӥсь тодметъёсыныз тодматом ӝытазе. Пумиськытозь.